Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Demann selwi ki ena konesans Koran ek Sunna, si oka ki zot pa kone. E Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou osi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Sers lakonesans, li obligatwar lor tou mizilman e biensir tou mizilmann. Nou pou rant direk dan le vif du sujet, setadir konfizion ki pe deroule par rapor a lalinn Dhul Hijja, roza Arafat, roza zour samdi, e osi internasional, bann ki abit Moris, Kanada, lezot pei, kouma zot bizin aziste zot par rapor a roza Arafat. Toudabor, enn kiksoz ki bizin kler, nou bizin, vedir, nou pa dir nou iletre, nou pa pe dir nou iletre. Me nou bizin, vedir, amelior noumem, nou pa fer kiksoz ki pena problem vinn problem. Diverzans, li enn kiksoz ki toultan ti ena sa. Mem parmi sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena diverzans. Diverzans pa neseserman vedir divizion. Parski enn dimoun inn konvink bizin fer raful yadayn, enn dimoun pa'nn konvink. Eski sa vedir nou pe fer divizion? Enn dimoun inn konvink ki kouma laser samo, wazou kase, lot la dir non. Eski nou fer divizion la? Sa vedir nou bizin pa fer konfizion ant diverzans e divizion. Diverzans dopinion, li natirel. Sak dimoun li kapav konpran dan enn fason. Sak dimoun li konvink lor enn lopinion. Me Islam ki dir nou, nou bizin res touzour frer. Nou pena pou lager kan ena diverzans dopinion, osi lontan ki ou lopinion ena, vedir, ena enn pwa, mo lopinion ena enn pwa, ou'nn konvink lor ou lopinion, mo'nn konvink lor mo lopinion, pena okenn problem. Parey kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ena sahaba, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir zot vinn dan, vedir, dan Quba, dan Dhul Hulayfa, pou fer namaz asar, pa fer namaz asar eksepte kan zot ariv laba. Omilie semin, enn group sahaba dir, "Non, nou bizin fer namaz asar parski ler pe fini. Namaz asar, so ler pe ale. Allah inn dir bizin fer namaz dan ler." Zot fer namaz dan ler. Enn group sahaba dir, "Non, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou pa fer namaz asar la, eksepte kan nou ariv dan sa landrwa la." Zot pa'nn fer. Zot finn diverze, bazan lor sakenn zot lopinion. Enn inn dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir pa fer, enn inn dir, Allah inn dir fer dan ler. Sakenn inn pran enn lopinion. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Be, pena problem. Zot finn fer bien, zot osi zot finn fer bien." Parski toulede li pratikab. Alor, sa ki inportan ki nou pe rod dir dan sa evennman la, malgre ki li pa neseserman resanble sa ki nou pe koze, se ke parfwa arive, ena bann diverzans dopinion ant bann sahaba, me sa pa fer zot vinn lennmi, pa fer zot lager, pa fer zot desann dan bases. Alor, sa se premie kiksoz ki inportan. Alor, le problem de roza Arafat, kan nou garde, eski nou gard avek Larabi? Eski nou gard internasional, sakenn so lalinn plito? Alor sa, se enn size a diverzans dopinion depi, vedir, depi toultan, finn ena diverzans dopinion lor eski nou swiv lalinn, enn sel lalinn, oubien sakenn so pei. Toultan finn ena sa diverzans. E deziem kiksoz ki malere, nou pe rod fer, ena sertin dimoun, petet par so naivte, petet par so, li pa pe realize, nou pe fer sa vinn problem akida. Ki problem Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat inn fer ladan la? Problem roza Arafat, ki problem Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat inn fer ladan? Ou pa trouve ou ki fer divizion? Ki relasion ena ant Tabligh Jamaat, Sunnat Jamaat avek Arafat? Ah, sa bann tawhid zot fer Larabi, nou, nou Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, nou, nou fer dapre lalinn. Ki relasion ena ant ou group avek isi la? Petet ou pa kone, boukou Hanafi dir non, bizin swiv internasional. Me la ki arive la. Boukou Sunnat Jamaat, boukou Tabligh kapav pe swiv internasional. Wi, ena Tabligh swiv internasional, ena Sunnat Jamaat swiv internasional. Fodre pa nou fer nou kre, vedir tansion, nou exit, vedir lemosion dimoun, pou dir non, akida sa. Pa akida sa, fiqh sa. Zirispridans sa. Dan zirispridans, pena problem lager, pena nanye, ou lopinion, si ou pe trouv ou lopinion konvinkan, ou swiv li. Dan akida ki pena konsesion. Akida ena enn sel, swa shirk, swa tawhid, swa li sunna, swa li bida, swa li koufr, swa li pa koufr, swa ou sorti andeor Lislam, swa ou res mizilman. Me la fiqh, interpretasion, fiqh se interpretasion bann verdik di Koran ek hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li pa zis de lapar de sertin ki, par, vedir, nou dir, nou pans bon, par naivte, zot pe rod fer sa problem Arafat vinn enn problem akida, ki zame ti enn problem akida sa. Savedir, selwi ki pe ekout sa khoutba, ou kapav Sunnat Jamaat, ou kapav Tabligh Jamaat, ou kapav pena Jamaat, ou kapav ninport ki Jamaat, alor li pena nanye a fer ek akida, li, nou bizin gete kot kiksoz ki pli konvinkan nou pratike. Sa se deziem pwin ki tre inportan avan ki nou rant dan size la mem. Alor, sertin bann argiman ki enn parti inn amene, dir non, nou bizin swiv Arafat, nou bizin swiv nou lalinn. Arafat, se le 9. Parski, dapre zot, ena diferans ant Arafat e Arafa. Alor, la, ena enn trwaziem konfizion avan nou rant ladan, avan mo bliye, sirtou bann tawhid. Nou ena enn labitid, sers lakonesans. Me sers lakonesans, ena so, vedir, rever osi sa. Si nou pa kone kot pou sers lakonesans. Parfwa arive, ena bann frer, bann ser, zot lor YouTube, zot ekout par isi, zot ekout par laba. Ekout sannla la, ekout sannla la, lerla rant dan konfizion, lerla 10 er, 11 er aswar, se ki pou fer la, bay ki pou fer la. Nou garde, nou pa garde. Ki'nn arive, li'nn ekout par isi, li'nn ekout par laba, li'nn rant dan konfizion. Alor, ena bann sheikh ki lor internet, ki li kapav Larabi, li kapav Kuwait, li kapav ninport ki plas, li lor lopinion ki bizin swiv lalinn. Donk, savedir li pou explik ou dapre so konviksion. Me si ou pena enn background, ou pena enn bann argiman, ou rant dan konfizion. Imam pe dir gard avek Larabi, ou tel sheikh pe dir gard dapre lalinn. Savedir ou rant dan konfizion. Savedir nou bizin bien, vedir vizilan, kan nou pe aprann, kan nou pe ekoute, nou make sure ki nou pa sorti avek konfizion. Aprann li bien, pou ki demin, si nou konvink, nou konvink, si nou pe pratik sa, nou pe pratik sa par enn konviksion, non pa nou lespri, vedir, inn abriti. Alor donk, nimero 1, argiman ki sertin pe amene ki Arafat enn lot kiksoz, Arafa enn lot kiksoz. Arafat, dapre sertin bann version, bann pamflet ki pe tire oubien lor Facebook, Arafat se sa plas, dapre zot, Arafat se sa plas dan Larabi kot Haji ete la. Demin zot pou ete sa, Arafat. Par kont, dapre zot, Arafa, se le 9. Li vre sa? Ki apel vre? Fode ena Koran. Koran inn dir sa. Koran inn dir Arafat sa, Arafa sa. Oubien hadis. Hadis inn dir Arafat laplas, Arafa dat. Oubien sahaba inn vini dir, zot pa konn nanye, nou ki kone, Arafat sa plas la, oubien Arafa dat. Kisannla inn dir sa? Personn pa'nn dir sa. Me lekontrer ki vre. Hadis inn dir Arafat ek Arafa mem soz. Dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فإذا أفضتم من عرفات." Dan Koran, Allah pe idantifie laplas. Kan zot sorti, zot kit Arafat. Arafat vedir sa plas la, dan Koran inn apel li Arafat. Me dan hadis, kouma inn apel li? Dan hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, plizier hadis ena. Parmi ladan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "الحج عرفة." Pa Arafat, Arafa. Ki vedir الحج عرفة? Pou ou gagn Hajj, fodre ou asiz dan Arafa. Ou asiz dan sa plas la. Savedir, eski ou trouv dan larealite ena diferans ant Arafat, Arafa, ou sa mem zafer? Ou kapav apel li Arafat, ou kapav apel li Arafa, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "الحج عرفة." Hajj se kan ou pe asiz dan Arafat. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si dimoun inn gagn tor, si zot resi rant dan Arafa, zot resi, ki zafer, rant dan Arafa pandan lanwit, avan ki soley leve dan Muzdalifa, zot resi gagn Hajj. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn apel sa plas la Arafa. Allah inn apel li Arafat. Eski ou trouv diferans dapre Koran, Sunna? Pena diferans. Lezot hadis ankor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dapre enn hadis, قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة فطاف بالبيت وسعى بين الصفا والمروة ولم يقرب البيت بعده حتى رجع من عرفة. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan linn ariv, hadis Bukhari, kan linn ariv dan Makka, li finn fer tawaf, li finn fer Safa wa Marwa, e li pa'nn real kot Kaaba ankor. Ki li finn fer? Li pa'nn real kot Kaaba tan ki li pa finn sorti depi Arafa. Savedir, dan sa hadis la osi, pe montre ou ki Arafat, Arafa, mem parol, mem zafer sa. Dan lot hadis ankor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis Bukhari touzour, Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, li pa ti ankor vinn mizilman. Li dir, "أضللت بعيرا", mo finn perdi enn samo. "فذهبت أطلبه يوم عرفة." Ekout sa bien aster. Mo finn sorti le jour de Arafat. Le jour de Arafat, ki zour sa? Kan sa, le jour de Arafat? Mo finn sorti le jour de Arafat pou al rod mo samo. Alor, mo'nn al rode, "فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بعرفة." E alor, mo finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn stasione dan Arafat. Savedir, zour Arafa, se kan sa? Kan dimoun stasione dan Arafa. Hadis sa, pa mo parol sa. Mo'nn perdi mo samo, zour Arafat, mo'nn al rod mo samo. Inn rod par isi, inn rod par laba, li pe rod, rode, rod, rode, ziska li'nn ariv dan Arafa, li finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam laba. Savedir, zour Arafat, se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn asiz dan Arafa. Mem zafer. Savedir, Arafat, Arafa, le jour de Arafa, enn sel. Mo pa'nn koz mo parol la, ki mo'nn koze la? Hadis. Enn sel sa. Sertin bann oulama dir ki, anfet, Arafa se montagn la. Me sa pena prev. Me touzour, kom detay, Arafa la se montagn la, tou sa plas la se Arafat. Arafat se pliriel. Arafa singilie, Arafat se pliriel. Arafa se montagn, sa lie la. Alor, ena plizier lie dan sa landrwa la. Tou ansam apel li Arafat pliriel. Sa se, vedir, parol de bann oulama. Me nou, nou koz Koran ek Sunna ki pena kontradiksion. Arafat, Arafa, le jour de Arafa, la mem soz. Ok. Aster nou get parol de bann oulama. Parol de bann oulama, ena pe dir, Mufti Larabi inn dir, non, sakenn bizin swiv zot lalinn. Nou'nn fek dir o depar, sakenn ena so lopinion. Kouma Mufti Larabi finn dir ki sakenn bizin swiv so lalinn, dan Larabi mem ena ki pli ena konesans ki Mufti la, inn dir non, Arafat se Larabi ki deside. Parski kisannla desid lalinn Hajj? Moris, Bangladesh, Lenn, Sidafrik, kisannla desid vizibilite lalinn Hajj? Si dan Ostrali trouv lalinn Hajj, li kapav inpoz sa lor Larabi? Larabi ki desid lalinn Hajj. Pa parey kouma Ramzan sa. Parski Ramzan iniversel. Hajj ena enn sel plas ki fer Hajj. Kot sa fer Hajj? Se dan Larabi. Se zot ki dekret apre ki zot trouv lalinn, zot deside, zot dekret Hajj. Alor, bann savan ki pli ena konesans ki Mufti Larabi, ki trouv dan Larabi mem, nou ena Sheikh Fawzan, li dir non, Arafat pa parey kouma Ramadan. Arafat bizin ninport kot sa ou ete, ou swiv saki Larabi fer. Ou swiv Arafat dan Larabi. Parey koumsa mem de gran sheikh dan Madina, Sheikh Sulaiman Al-Ruhaili avek Sheikh Ibrahim Al-Ruhaili, toulede, zot dir ki Arafat, mem dan Moris, nou bizin swiv Arafat dan Larabi. Enn de bann pli gran savan dan Lezip, Sheikh Mustafa Al-Adawi, rahmatullahi alayhi, nou pa koz Ezipsien, nou pe koz osi, nou pa pe koz zis Saoudien, nou pe koz Ezipsien osi. Sheikh Mustafa Al-Adawi dir Arafat se dan Larabi, nou bizin swiv, aziste nou avek Larabi. Me la osi, ena dimoun dir non, be bann ki pa dan Arafat, sakenn bizin get so lalinn. Pourtan, dan lepok bann sahaba, bann ki pa ti dan Arafat, kouma zot finn fer Arafat zot? Bann ki pa ti dan Hajj, zot pa ti dan Arafat. Me kouma zot fer Arafat? Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, kan li pa ti dan Hajj, le zour de Arafat, dan Makka oubien dan ninport kot sa li ti ete, dan Makka, dan Madina, partou, ti ena enn labitid. Le zour de Arafat, bann ki pa dan Hajj, zot ti pe fer doua dan masjid. Savedir, le zour kot bann la laba, zot, zot ti pe asiz dan zot masjid, zot ti pe fer doua. Alor, ki nou pe konpran, frer an Islam? Dapre Koran, Sunna, Arafat, se sa plas la. Roza Arafat, se sa plas la. Sawm yawmi Arafa. Gard roza le zour de Arafat. Gard roza le zour de Arafat. Pa bliye hadis ki nou fek site, ki trouv dan Bukhari, Jubair ibn Mut'im, ki li dir, le zour de Arafa, mo'nn al rod mo samo, mo finn trouv le zour de Arafa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dan Arafat. Ou konpran? Le zour de Arafat, mo'nn al rod mo samo, mo finn trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam dan Arafat. Savedir, le zour de Arafat, se le zour kot dimoun dan Arafat. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, gard roza le zour de Arafat. Ki ou konpran la? Difisil pou konpran sa? Pa difisil pou konpran sa. Me selman fode ou anvi konpran. Fode ou anvi konpran. Deziem argiman. Non, be lontan, be nou pa ti ena internet, nou pa ti ena nanye, be dan Moris, kouma nou ti pe gard Arafat? Dan Lenn, kouma ti pe gard Arafat? Dan Lafrik, kouma ti pe gard Arafat? Nou pa kone mem kan Hajj inn koumanse. Parski nou pa pou kone, parski pena kominikasion, ni telefonn, ni nanye. Be li vre? Wi, normal, li vre. Oparavan, petet ou ti pe fer Arafat, laba pa ti ankor Arafat. Petet ou ti fer Arafat, laba inn fini fer Arafat, pe fer Eid. Li ti koumsa. Kifer li ti koumsa? Parski nou pa ti ena mwayin pou kapav kone kan Arafat. Me kan Allah finn donn nou fasilite pou kapav kone, eski nou kapav dir, non, mo pa pou servi fasilite, teknolozi, mo pou kontign, vedir, roul kouma mo ti ete 1000 an de sela, eski mo gagn drwa dapre sharia? Mo donn enn lexanp pou konpran sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou bizin fer swalat kan ler rantre. Si nou fer swalat avan ler, swalat napa konte. Si swalat Fajar rantre 5h20, azordi ou kapav kalkil li 5h20, 0 segonn. Eski oparavan ou ti kapav kont exakteman, kone ki ler exak ki namaz Fajar rantre san okenn teknolozi? Pa ti kone, ou ti pe fer apepre lontan. Namaz Asar, so ler ti apepre, Zohar apepre, Fajar apepre, Esha apepre, parski pa ti ena sa teknolozi pou kapav aziste ziska segonn. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa'nn met difikilte, ou pa ti ena mwayin. Ou'nn fer dapre ou kapasite, ou'nn fer ou zefor, ou'nn trouv la ler namaz Fajar inn rantre, ou'nn fer namaz Fajar. Me exakteman, eski vreman sa ler la ti exak? Non! Parski pou kapav trouv ler namaz exakteman, ou bizin bann done siantifik, GPS, kalkil, tou sa bann zafer la, pa ti ena lontan. Parey koumsa mem. Qibla lontan, kouma ti pe gete? Dapre hadis, kouma get qibla? Dapre hadis, si ou pe mont enn masjid, zordi qibla li drwat isi. Parski ou kapav, dapre kalkil GPS e tou bann lezot laparey ki ou ena, True North e ou bann magnet ki ou ena, bann dimoun spesialis ladan, zot kapav kone exakteman, e sirtou ou ena aster teknolozi portab, exakteman, ou reyenn lalinn, ou al direk get Kaaba. Me oparavan, pa ti ena, kouma zot ti pe kalkil qibla? Zot ti pe kalkil qibla apepre. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti donn enn fasilite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fasil pou kalkil qibla. Ma bayna al-mashriqi wal-maghribi qibla. Ant laba ziska laba qibla. Savedir, si nou retourn 500 bann ane avan, si nou ti fer Baytoun Nour so qibla an traver koumsa, nou ti pou gagn drwa fer namaz? Wi. Si nou ti vir li an koumsa, wi, osi lontan li ant sa de la. Ou ti kapav masjid la tourn par isi, tourn par isi, pa ti pou enn problem. Hadis sa. Ma bayna al-mashriqi wal-maghribi qibla. Ant les e lwes, qibla, savedir ninport ant sa 180 degre la, ou vir ninport ki degre, pa enn problem. Me zordi, aster ou'nn kone kibla la, eski ou dir, non, apartir zordi nou fer namaz isi, ou namaz konte? Namaz pa konte. Parski la ou sir ki kibla isi. Savedir teknolozi li inportan zordi. Lontan, enn dimoun inn mor, enn dimoun inn tom san konesans, enn dimoun inn gagn kout kouto, li'nn mor. La, ena enn dimoun san konesans, ena enn kouto dan so lame. 1000 an de sela, ki ou dir sa dimoun la, li inosan, li koupab? Li'nn dormi lor dimoun la, oubien li koste ar dimoun la, dimoun la inn mor, kouto la dan lot lame la, li'nn tom san konesans. Kan li leve, li ena enn kouto dan so lame, lapolis inn vini. Ki fer ar dimoun la? Dir, to inosan? Be, li koupab, parski kouto la, sa enn prev. Me zordi, koumsa ki li marse, zordi ena ADN. Kan get tes ADN, pena okenn tras dimoun la lor sa lot la la. Parski sa teknolozi, sa teknolozi. Azordi nou kapav idantifie sa zanfan dan sa madam la so vant, eski pou misie la sa ou pou pa misie la. Lontan, kouma ti pou konn sa? Oubien nou dir non, nou retourn dan caveman, nou pa servi teknolozi nou. Bay, pa fer malonet. Ou servi teknolozi. Pou al travay, pou rantre, ou pa klok ou travay. Ou dir non, tansion, ou dir ou patron, non, be, tousala mo pa dakor sa, mwa, mo swiv Koran, Sunna, mwa, mo pa, ni pou klok, ni pou get kalandriye, ni pou get ler, ni pou get nanye, ni pou pran trin, ni pou pran nanye. Pa amenn bann argiman koumsa, li pa korek. Savedir teknolozi azordi, li fer nou aziste, zordi nou kone kan Arafat. Zordi teknolozi pe permet nou pou kone kan Arafat. Alor ki nou fer? Nou fer landime, nou fer lavey, nou bizin fer dan ler kot evennman la, parski Leprofet sallam dir, roza lezour ki bann la dan Arafat. Parski pa bliye hadis Jubair ibn Mut'im. Alor donk, roza Arafat, se roza ki nou garde kan dan lezour de Arafat, kan bann dimoun dan Arafat, dapre argiman Koran ek Sunna e bann rezonnman ki ou'nn trouve devan ou. Aster, mo pa kapav fors ou pou krwar. Isi, nou pa inpoz lor dimoun pou swiv avegleman. Ou'nn konvink dan sa bann argiman la, alhamdulillah. Ou pa'nn konvink, ou pou al rann ou kont, me selman, sa se nou pozision. Arafat, se demin samdi, e kifer demin samdi? Parski demin, bann haji, zot pou trouv zot dan Arafat, inshallah, nou gard roza dan sa zour la. Parey kouma bann dimoun ti pe fer dua, malgre ki zot pa ti dan Arafat, parski pou zot kapav gagn sa verti ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki sa zour la, Allah dir ek bann anz, mo bann kreatir ki pe rode zordi. Savedir tou sa ki ou demande sa zour la, Allah akord ou. Alor donk, nou, nou kone kan Arafat, nou sa zour la, nou gard roza. E trwaziem argiman, ki non, bann haji pa kapav gard roza. Savedir nou, pena okenn relasion ant nou sa. Roza Arafat pena nanye a fer ek Arafat, parski bann haji pa gard roza Arafat. Vre sa? Pena okenn savan ki dir sa haram. Okontrer, mazorite bann oulama, zot finn dir li meyer pa fer li. Kifer pa fer li? Parski gard ou lafors, parski Arafat, haj li difisil. Sirtou alepok ti difisil. Me lamazorite bann oulama dir, si enn haji li kapav gard roza Arafat, li garde. Ebe, kifer nou kasiet sa bout la, nou dir, non, haji pa gard roza? Sa lor 10 savan, enn, de ki'nn dir. Lamazorite dir non, haji gagn drwa garde si li ena kapasite. Si li trouv li an bonn sante, pena okenn problem, pena nanye haram pou gard roza lezour de Arafat, mem pou bann haji. Alor donk, vwala nou premie pwin konsernan roza Arafat. Roza Arafat, nou aziste li avek Larabi. Me la, boukou dimoun kontan, vedir, persiste a met bann pwin pou soulev bann doutans. Me ok, si Kanada oubien si Zapon trouv lalinn Zulhijja avan Larabi, ki nou fer? Ki nou fer? Se arive dan Zapon, dan Lenn, dan Pakistan, zot trouv lalinn Zulhijja avan Larabi, ki vedir le 9 dan Zapon pou avan le 9 dan Larabi. Ki bizin fer? Si zot gard roza, kan nou gard roza? Alor donk, si arive enn sitiasion kot nou trouv lalinn avan Larabi, me kan pou ariv roza Arafat laba pou nou, ki pou arive? Le 10. Ki nou fer? Nou gard roza, nou pa gard roza? Nou pa gard roza. Nou pa garde. Parski sa osi ena masla. Sa osi ena masla. Kan haram avek sunna, nou ena pou swazir, si nou fer sa, li haram. Si nou fer sa, li enn sunna, nou pa kapav fer enn haram akoz sunna tonbe kan ena haram. Par exanp, inn mal trouv lalinn, finalman, 28em roza, trouv lalinn Shawwal. 28 roza, trouv lalinn Shawwal. Ki vedir nou dwa enn roza. Landime ki sipoze fer? Nou gard roza oubien nou fer Eid? Nou bizin fer Eid. Nou pa gagn drwa gard roza. Roza la tonbe akoz Eid. Parski zour Eid pa gagn drwa gard roza. Savedir, nou sifte, nou gard roza, nou fer Eid, apre nou gard roza. Parey, si arive, nou finn trouv lalinn, enn pei inn trouv lalinn avan Larabi, kan Larabi pou le 9, bannla pou le 10, savedir le zour de Eid pou zot, zot pena pou gard roza. Zot kit enn sunna akoz ki la zour Bakrid, zot pa gard roza. Savedir, ena tou solision dan Lislam. An bref, sa ki pou nou pa fer konfizion dan latet sertin bann frer, roza Arafat, dapre Koran, sunna, li bizin dapre Larabi, kan dimoun dan Arafat. Alor, ou gard roza Arafat avek Larabi. La, nou deziem pwin, ki sa osi pe kre konfizion, kot pena okenn konfizion. Sirtou ena bann frer dan Beit Nour, zot pa pou fer leson zot. Zot pa pou vinn asize ekout leson zot. Me selman zot pou diskite lor Facebook. Imam ki pe dir, imam ki pe dir. Vinn asize, poz kestion. Poz imam kestion, papa. Ou pa poz kestion, nanye, ou ale, ou al konplik ou lavi, ou res dan doutans, ou kre dout lor Facebook. Imam la, imam pankor mor, vinn demann imam. Alor, zour samdi, ena trwa lopinion. Roza Arafat pou tom demin, zour samdi. Ena trwa lopinion lor eski nou gagn drwa gard roza nafil samdi. Premie lopinion, se ke wi, nou gagn drwa gard roza nafil samdi, mem zis samdi. Pa enn problem. Parski pou sa group de bann oulama, sa hadis ki pe dir pa gard samdi la, se enn hadis kontradiktwar, enn hadis ki pa kapav pratike sa. Ena kontradiksion ladan. Bizin met li dan enn kwin. Savedir pou zot, sa hadis la, li pa pratikab. Gagn drwa gard roza samdi, dimans, lindi, mardi, merkredi, pe inport. Gagn drwa garde. Nou ena enn deziem lopinion, se ke sa hadis la, li otantik. Sa se lopinion parmi bann oulama de nos jours, se Sheikh bin Baz, rahmatullahi alayh, ki sa hadis la, li otantik, me selman sa hadis la pe dir nou pa gard roza selman samdi. Me nou kapav gard vandredi, samdi, oubien samdi, dimans. Me akoz azordi, demin samdi Arafat, dimans, dimans, savedir si nou anvi gard Arafat, nou bizin gard vandredi, azordi e samdi, demin. Savedir nou pa gagn drwa gard samdi tousel, nou bizin gard vandredi e samdi. Nou ena enn trwaziem lopinion ki dir non, pa gagn drwa garde samdi, mem si Arafat. Mem si Arafat tom samdi, nou pa gagn drwa gard roza Arafat samdi, parski ena restriksion konsernan samdi. Trwa lopinion. Ou gete ou, ki ou trouv meyer. Alor, personelman, mo lopinion, pa dir ou swiv mwa, zame mo dir kikenn swiv mwa, pa fer group mwa. Nou pa dan group, mo pa dir ou vinn swiv mwa avegleman, nanye. Mwa, mo lopinion, se ke lopinion Sheikh bin Baz, meyer lopinion, si ou ena pou gard roza, ou gard vandredi, samdi. Me si arive, ou pa gard selman samdi. Me si arive enn dimoun inn malad, li ti pou garde samdi, vandredi, li pa'nn kapav. Me li garde samdi, garde samdi. Parski li'nn rat vandredi pou enn rezon. Mo ti anvi gard roza vandredi, samdi, zordi mo ledan inn fer mal, mo bizin al ras ledan, mo pa'nn kapav gard roza. Be ki mo fer demin? Mo garde, pena okenn problem. Parski ou pa parey kouma enn dimoun ki li pe rod zis gard samdi, ou ti pe rod gard vandredi, samdi. Me selman inn ariv enn sitiasion kot ou pa'nn kapav, be garde samdi. Savedir, nou rezime konsernan roza samdi, se ke ena diverzans bann oulama, eski nou gagn drwa gard zis samdi? Lopinion pli otantik, se ke si nou pou gard roza samdi, nou bizin gard vandredi e samdi. Me pou bann dimoun ki, pou enn rezon valab, li pa'nn resi garde vandredi, zordi, malad, ti al kot dokter, ti al tir disan, oubien ninport ki problem li'nn gagne valab opre d'Allah, li pa'nn kapav, li pa priv li de sa faver, parski li egzante, parski li pa'nn fer sa par expre. Demin, li gard so roza Arafat e li benefisie, inshallah, avek faver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, par sela, nou espere ki, inshallah, sa de pwin la, li'nn kler. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alor, frer an Islam e ser an Islam, roza Arafat, li enn roza tre inportan dan lavi bann mizilman. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ahsibuhu, ahtasibuhu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati al-madiya wallati ba'dahu." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, roza Arafat, alor so valer, se ke Allah, atraver sa, li efas de lane nou pese. De lane nou pese, Allah efase. Me isi, kan Allah pe dir efas de lane pese, se bann ti pese, pa gran pese. Savedir, zina, ou bwar lalkol, ou fim gandia, ladrog, ou pran loan, oubien ou fer bann gran pese parey. Alor, sa bann gran pese la, pou ki Allah pardonn ou, ou bizin lev lame demann Allah pardon. Ou bizin dir Allah, "Ya Rab, mo'nn fer tel betiz, mo'nn fer tel gran pese, mo rekonet mo'nn fer gran pese, mo sagrin mo finn fer sa, mo regrete mo finn fer sa pese la, pardonn mwa sa pese ki mo finn fer, e mo promet twa, inshallah, mo fer zefor pou pa refer sa." Sa apel sa tawba. Sa se repantir. Kan ou fer bann gran pese, ou bizin lev lame, demann Allah. Me bann dimoun ki ti pese, bann pese ki Allah li pran sarz. Par exanp, ou gard roza Arafat, roza Muharram, Ashura, roza, ou gard, ou fer wazou, ou pese tonbe, ou fer enn bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala efas ou bann ti pese. Alor, bann ti pese, Allah pran sarz. Gran pese, Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, exiz de nou ki nou repantir sinserman, nou lev lame, nou demann Allah pardon. Savedir, roza Arafat, li enn roza ki efas nou bann ti pese. E pa dir, me savedir, se enn ti pese, me savedir pa enn bel zafer, non. Parski bann ti pese, zot fer larouy lor leker sa. Parey kouma ou trouv enn vid, enn vid ki nef, ou trouv li transparan. Ou kapav pe galoupe, ou pa trouv vid la, ou tap ar vid la, parski ou pa pe kone si pa ena vid, sitan li prop. Me si ou les li koumsa mem, apre enn semenn, apre enn an, apre 2 an, ou pou trouv li ena ti pwin, ti pwin, ti pwin, ziska apre enn long letan, ou trouv li vinn, vedir mat. Lalimier pa rantre, li vinn som. Leker li koumsa. Leker li koumsa. Si Allah pa ti donn nou sa bann loportinite, gard roza Arafat, li efas de lane nou bann ti pese, nou leker ti pou fini vinn nwar. Nou leker vinn nwar, e kan leker vinn nwar, tou kiksoz bon nou pa aksepte. Nou pa aksepte, nou pa gagn per, nou pa per lamor, nou pa per Allah, nou pa pans axirat, nou leker vinn dir, vinn ros. Alor, donk, si Allah pa ti donn nou sa bann loportinite, alor donk sa bann ti pese la ti pou fer bann pwin lor nou leker, e nou leker, li ti pou vinn enn leker nwar, dousman, dousman, tro tar lerla, leker vinn sele. Alor, bon, se pou set rezon, se ke pa souzestim sa roza Arafat. Alor donk, gard li. Ase si ou'nn konvink avek sa premie lopinion, ou kapav garde, mem ou pa'nn garde zordi, ou garde, fer bismillah, garde. Ou pou al rann ou kont, si ou'nn konvink lor la, ki sa hadis la, parski sa hadis la vreman, hadis ki dir pa gagn drwa gard samdi la, ena boukou hadis ki kontradir li. Par exanp, hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir Abu Hurairah radiyallahu anhu, pa bliye tou le mwa, to gard trwa zour. Awsani khalili, vedir sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurairah dir, mo kamarad pros finn konsey mwa pou gard trwa zour roza sak mwa, 13, 14, 15. E 13, 14, 15, ena bann zour li pou tom samdi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir, si vreman pa ti gagn drwa garde samdi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pou dir, to kone Abu Hurairah, si arive 13, 14, 15, enn ant sa trwa zour la tom samdi, to pa garde sa zour la. Pa'nn dir. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn trouv okenn anpesman, restriksion konsernan samdi. Parey koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khayru siyam, afdalu siyam, siyami Daoud." Meyer roza, se roza Daoud alayhi salam. Profet Daoud alayhi salam ti pe gard roza. Kouma li ti pe gard roza? Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Li ti pe gard enn zour, enn zour li manze. Lindi li garde, mardi li manze. Merkredi li garde, zedi li manze. Vandredi li garde, samdi li manze. Linvers, pou ena bann zour ki pou tom samdi osi. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir meyer roza Daoud, sof si tom samdi zot pa garde? Sa osi pa'nn dir. Ou trouve? Alor donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ena hadis finn dir gard samdi osi. Naha Nabi sallallahu alayhi wa sallam an siyam yawmul jumu'a. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes gard roza Jumu'a, zour Jumu'a selman, illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu, exsepte si enn dimoun li gard enn zour avan oubien enn zour apre. Exsepte si enn dimoun li gard vandredi, samdi. Savedir, ou trouve, sa hadis la, vreman, bann savan ki'nn dir sa hadis la, nou bizin pa pran li kont, ignor li, li for. Savedir, si enn dimoun li konvink ladan, mem si li pa'nn garde zordi vandredi, li gard samdi, pena okenn problem. Li depann ou konviksion, mo frer. Alor donk, seki inportan, nou pena pou lager, nou pena pou amenn akida ladan, nou pena pou amenn sunnat jamaat ladan, nou pena pou amenn tablig jamaat ladan, nou pena pou kre lenmite parski to pou al rann kont kot Allah. Aret fer divizion. Sa apel sa divizion. Sannla la apel sa divizion. Alor donk, nou res touzour frer, me dan nou diferans, ou fer swalat enn fason, dapre ou konviksion, mo fer swalat enn fason, imam fer enn fason. Alor, seki inportan, demin, ou pou al reponn devan Allah seki ou'nn pratike, mwa, mo pou al reponn devan Allah seki mo'nn pratike. Alor donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou retourn ver laverite, fer nou pratik Koran ek Sunna. Fer nou pratik Koran ek Sunna, e toultan, nou pou toultan gagnan si nou toultan res la, dan lalimit Allah so parol e sunnat Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.